ST সার্টিফিকেট ক্যান্সেল উংসিনাই क्या बात कर रहे हैं Chini kojjon tiprasa burui rok buini bosongni chila rokni kusubui tasadi nung asuk barbar tiprasa wansa hini video banok tongnai rok tasadi nung asuk barbar tiprasa wansa tai buini bosongni chila rok pai khaijak thangnai rokni bagui ST certificate cancel ungui mano tangui hinmale 18 August 2025 or tipra mothani MLA Ranjit Debbarma NCST National Commission for Scheduled Tribes ni thani letter suika tai saka tribal burui rok non tribal chila rok bai kaijak kha hinke ST facility cancel khaina hinei sar Ranjit bosaka non tribal chila rok bai kaijak paimani yagulo properties tai business license tai tax rok no bihig ni mung khayoi hamya khai use khlayo TTAADC ni land protection no bypass khlayo hinoi o demand chini tiprasa rokni bagui belai kheno important ungui thango karon kunu non tribal ADC area wo jaga payoi nijeni bumung khaimaya Pia tribal burui bai kaija kha hinke burui ni oro jodino ST certificate tongkha hinke bo burui ni ST bai jaga ni mung khaimanai amte haite bo kubangma ST facility non tribal ungtutui manui tongo o demand chini culture tai dophani sini mung muthang tonina ni kaisa lama amtui khayoi non tribal kaijak mung ni bisingtui misuse khaijak khe real tribal rokni bagui hamya bo ungui mano Tripura haste o demographic change ungmani bagui tribal population already minority ungui thangka hinke ang wansugo omo hai sanmu rok chini tiprasa rokni bagui belai kheno nangkuk ma hinei pia tabuk suk jorabo o demand letter khose tabuk phano sorkari amono pass khayakho 2018 no bo IPFT amte hai demand khaika non tribal bai kaijangnai rokni ST status no subayu irona nangnai hinei pia 2018 no o demand no pass khaijakliya amte hai demand chini tipra hasteo simia notice ni kubang hasteo bo omte hai demand khailayo jemon Meghalaya Arunachal Pradesh omte hai notice ni kubangma hasteo no demand khai tonglayo koekta haste rogo khe kubangma guideline tui o demand no pass khaijak kha koekta hinke tabuk phano process ungui tongo jemon Meghalaya Khasi Hills o hinke 2018 no pass khai rijak oro suijak kha kebo Khasi burui non Khasi bai kaijak khe bini tribal status kumanai tai bini chirai rok bo tribal benefit maya nai hinei orai da West Khasi Hills East Khasi Hills tai Riboi district o raida ungui tongo ku ekjona burui rok jemon ani lep ani icha hinei buini bosoni chila bai hamjagui tongnai tai kaijagui thangnai rok dimano tuyui jajagya phano ungui mano chini tiprasa burui rok jara buini bosoni chila rok no jajagui tongnai tai hamjagui tongnai rok no sanamu chungo norok buini bosoni chila rok bai ta thokok jak bai si future chini culture identity no muthang tonina ni bagui chila rok simi yapi semai bai unglag norok bo larok bai baksa yapi senani nangnai ang puitu khlayo kebo mafa muchung jagiana bini busajuk buini bosoni chila bai kaijak thangtu hinoi norok jodino kebo buini bosoni borok no hamjagui tongnai ba chajagui tongnai rok no sini tongkhe nini dol phano ungthu munai hayake bai phano ungtongthu borok no bujugui rinani nangnai amtui khaino buini bosong bai kaijak thangnai rok no muthagui narukna nangnai tabuk mobile khulok naikhe kubang mano nukjago buini bosoni chila bai thui manjakmani tai rompre sopre khaijakmani rok ambagui no amti hai rok no dakti muthangna rukna nang amono sar Ranjit Debbarma NCST no letter sui ro homani omo pass de khaijak no belai kheno chongjaknai ko hayakhe 2018 ni hai de go sijagya ungno tabuk phano kunu update mayakho hinke o demand no tui norok tamo sanamo chung comment box o sabai di tai ani o video kunu jaga o mistake ungkha hinke norok comment box o angno sadi ang norok ni bagui tebo kaham video tunani bagui chaitok hinke tinini video hinke amsukno norok o video no busuk jora tui share khaiman khaibai di te ani channel no subscribe khaijagya khunke subscribe khai toni di tebo video naina bagoi hinke norok bai malai phinai tai kaisa video kutal tubui